mae Apprentice Skill Cymru'n wneud pan dyn nhw ddim ar leoliad gwaith. Y peth cyntaf dwi wedi gwneud ydy cael unedau allan o'r ffordd fel mod i wedi ffocysu ar peth arall. Wedyn eisiau casglu fy nghar ar ôl mis o waith a cyfarfod o ffrindiau a pobl ni'n gweithio efo blaen dros goffi. Fi sydd yn fel arfer yn neud y coffi, felly oedd yn neis medru jyst ista, siarad a dal fyny efo hen gysylltiadau a gysylltiadau newydd. A oherwydd oedd amser yna'r flwyddyn, oedd rhaid i fi mynd i weld Sean Corran a nes i hyd yn oed rhoi lift adre iddo fo yn fy mholo oherwydd oedd y sled wedi methu MOT. I ymlacio wedyn, nes i ddal fyny efo Baria sef oedd rhef o ffrindiau wedi gweithio ar yn ogystal â seg steilio sef nes i weithio ar fy hun.